3 ekor nih anak kucing. Saya dapatkan dari got depan rumah. Ini cemong, ini cimeng, ini ciming. Halo ciming, lihat sini ciming. Halo cemong, mana cemong? Ini cemong tuh, ini cemong, ini cimeng. Ngantuk semua nih tiga-tiganya nih. Cimeng, melek cimeng. Halo cimong, lihat sini. Cemong, lihat sini cemong. Mukanya cemong dia. Ini ciming, yang paling kecil nih ciming. Udah nurut-nurut semua nih. Baru saya dapatkan tadi malam di dalam got nih. Kayaknya ditinggal sama indukannya ini. Cimeng, bangun cimeng. Cimeng bangun. Cimong.